Leh awˬ nawˉ Maˍriˆ teˇ hpaˍ tuˬ hk'aw hk'aw lo yeˬ leh, Yeˍsuˆ taˍ laꞈ yaˇ ca mawˬ ve yoˬ. Hk'e te htaˇ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'oˆ ve, Laˬ-oꞈ, laˇ ngaw laˇ, Yeˍsuˆ tcuhˍ ma chehˇ ve yoˬ, Yeˍsuˆ kawˆ te tcuh ve yoˬ leh chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ nyi a nyi Easter teˇ yeˬ chi ve bvuhꞈ, Yeˍsuˆ kawˆ te tcuh yaˇ awˬ pon a te yeˬ yaˇ. Hk'e te ve, tawˇ tcuhˉ chi ve Easter oˇ yeˬ chi ve haꞈ a nyi dawˇ nawˉ ve leh Happy Easter oˇ yeˬ chi ve bvuhꞈ, Easter chi ve tawˇ hkawˇ chi ve teˇ maˇ yehˇ kiˇ teˇ kaˬ le maˇ cawˇ haw. Miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ awˬ pon le yehˇ maˇ g'a haw. Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ leh yehˇ g'a yoˬ. Aˬ htoꞈ te le oˇ ve miˬguiˬ chi htaˇ lo suh leh tuˬ hk'aw geh leh kawˆ te tcuh yeˬ a meh htaˇ kaꞈ gaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ leh cawˇ pa taw, Easter oˇ yeˬ chi ve haꞈ oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ kawˆ te tcuh yeˬ k'oˆ gaˇ yoˬ yaˇ. Chaw teˇ g'aˇ le tcuh maˇ g'a, teˇ g'aˇ le k'oˆ maˇ g'a leh teˇ g'aˇ le maˇ cawˇ hk'e pa taw, Easter oˇ yeˬ teˇ yawˇ hk'aw lo leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh maˇ bawˇ a htoꞈ maˇ bawˇ le Easter chi ve teˇ maˇ lehˬ, yawˇ ha lehˬ a tcuh yeˬ yawˇ leh pretend te yoˬ meh hk'e pa taw, Easter oˇ yeˬ teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ yeˬ yaˇ. Easter chi ve haꞈ te yeˬ leh teˇ hkawˇ teˇ pawˆ awˬ yanˇ chi ve a geh ve Easter te yeˬ yaˇ. Awˬ yanˇ chi ve aˬ htoꞈ te leh shu le leh a shu te leh taˍ leh te le g'uˇ ve, awˬ yanˇ chi ve bvuhꞈ, January, February leh January, February chi ve December chi ve a ve kanˉ jaˇ sheˍ yaˇ. Chi pa taw, kanˉ shiˍ ka leh a suhˉ chi htaˇ lo suhˉ viˉ hawˉ viˉ teˇ hpaˍ htaˇ lo chi ka yeˬ teˇ yanˇ htaˇ e heh liˇ suh ve te yaˇ. Hk'e liˇ เดือน 3 เดือน 4 chi ve a geh ve leh, March, April a pa geh ve suhˉ viˉ maˇ viˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ caꞈ taˍ leh, awˬ viˉ liˇ daꞈ jaˇ sheˍ leh hk'e te ve suhˉ tcuhˍ hawˉ tcuhˍ teˇ hpaˍ liˇ daꞈ jaˇ yaˇ awˬ ceuˬ chi ve haꞈ g'a mawˬ yaˇ pa taw, Easter te yeˬ ve awˬ nyi chi ve haꞈ taˍ leh a nyi chaw yaˇ a kuˬ piˇ sheˍ yaˇ oˬ leh, hk'e maˇ k'oˆ awˬ nyi haꞈ bvuhꞈ G'uiˬsha awˬ pon a yeˇ awˬ nyi haꞈ, a yeˇ maˇ yeˬ haw. A nyi nyi ma awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ kawˆ te tcuh ve chi ve haꞈ a kuˬ piˇ yaˇ a yeˇ chi teˇ maˇ hpehꞈ yaˇ. Yaꞈ nyi a nyi ve nyi ma dawˇ hk'aˇ taˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ, awˬ to beˬ kehˬ beˬ caˉ teˇ hpaˍ awˬ mawˇ yaˇ a shu liˇ daꞈ jaˇ leh, awˬ daꞈ ma lehˬ a hkiˬ nuˇ hkiˬ shiˉ teˇ hpaˍ leh awˬ daꞈ ma lehˬ a yuˇ ve la yeˬ. Hk'e ve a nyi yaꞈ nyi Easter chi ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a kuˬ piˇ yeˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, nyi ma taˍ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ yonˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kawˆ te tcuh yeˬ caˉ daꞈ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kawˆ te tcuh yeˬ haꞈ na g'a tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kawˆ te tcuh yeˬ a nyi ve nyi ma awˬ hk'aw lo geh tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ a nyi awˬ pon te chehˇ yeˬ a nyi awˬ pon hpehꞈ tuˬ, nyi ma dawˇ hk'aˇ taˍ hk'aˇ G'uiˬsha caˉ daꞈ yaꞈ dawˇ leh a kuˬ piˇ le leh, dawˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ nyi bon chi ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ kawˆ te tcuh yaꞈ maˇ caˉ daꞈ yeˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ ba lo sehˉ daꞈ sehˉ te leh shawˍ chi baˬ leh yaꞈ nyi a kuˬ piˇ yeˬ. Yawˇ haꞈ a kuˬ piˇ hpehꞈ leh, yawˇ haꞈ yawˇ yaꞈ leh yawˇ taˍ yeˬ leh, yawˇ te chehˇ yaꞈ a kuˬ piˇ yeˬ hpehꞈ leh, yaꞈ nyi a nyi a kuˬ g'a piˇ yaˇ pa taw, yawˇ a nyi haꞈ mawˇ nawˬ g'a ve k'awꞈ leh awˬ bon hk'a pehˇ g'a k'awꞈ na ve leh laˇ tuˬ, teˇ pawˆ Easter chi ve haꞈ g'a miˬ htaˇ kaꞈ gaˬ chaw teˇ g'aˇ leh kawˇ lo awˬ bon na ve leh, chaw geh chiˇ mvuh leh bon lawˬ ve sheˍ, bon lawˬ piˇ ve, tawˇ leh kaꞈ miˬ le teˇ maˇ haꞈ kaꞈ sheˍ yaˇ leh hk'e te kaꞈ miˬ kaꞈ leh teꞈ hteˇ teˇ hpaˍ le tawˇ leh miˬ hk'aˇ ve procession awˬ ti lo chehˇ laˬ cawˇ sheˍ yaˇ hk'e te bon lawˬ piˇ ve, liꞈ hkawˇ chi ve haꞈ kaꞈ k'ai laˇ leh chaw geh chiˇ mvuh leh bon lawˬ shaˍ. Haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hehˉ a kuˬ g'a piˇ yaw lehˬ, nawˬ suh piˇ liˇ kawˆ te tcuh yeˬ chi ve a pa taw, Easter te leh Happy Easter shawˍ leh yaꞈ nyi ngaˬ hehˉ teˇ hpaˍ tawˇ geh a hpuˇ la leh nawˬ haꞈ a kuˬ piˇ chehˇ yeˬ yaˇ-oˬ. Ngaˬ hehˉ ve nyi ma sha jaˇ yeˬ ngaˬ hehˉ nyi hk'aˇ suh sheˍ lehˬ, nawˬ suh piˇ ve liˇ kawˆ te tcuh yaꞈ a kuˬ g'a piˇ pa taw, yaꞈ nyi G'uiˬsha te chehˇ yaˇ ngaˬ hehˉ a kuˬ g'a piˇ pa taw, ngaˬ hehˉ nyi hk'aˇ suh jaˇ yaˇ pa G'uiˬsha-oˬ, ha lehˬ jaˇ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hehˉ teˇ hpaˍ a kuˬ piˇ chi ve awˬ cehˇ maˇ a kuˬ piˇ teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ngaˬ hehˉ awˬ pon te chehˇ yeˬ haꞈ hk'aˬ nehˉ na g'a tuˬ, nawˬ ngaˬ hehˉ awˬ pon te chehˇ yeˬ leh ngaˬ hehˉ g'aw ha shaˍ chehˇ yeˬ leh teˇ nyi ngaˬ hehˉ teˇ hpaˍ co chi ve miˬguiˬ chi htaˇ lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ teˇ hpaˍ g'a luˇ g'a shiˉ leh g'a suh ve htaˇ le, awˬ co ha chi ve lehˬ, nawˬ geh lo kawˆ te leh g'a chehˇ tuˬ chi ve ngaˬ hehˉ dawˇ law pa taw, yaꞈ nyi chi ve htaꞈ dawˇ law leh te chehˇ yaˇ kaꞈ hk'a shuˍ hk'aˬ nehˉ yuˬ yeˬ la leh, a shaˍ teꞈ kehˬ awˬ hk'aw lo nawˬ chehˇ leh ga leh awˬ bon na tuˬ yaꞈ nyi nawˬ geh lo bon lawˬ chi mawˬ shu taw sheˍ yaˇ-oˬ. Paˍ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hehˉ nawˬ kawˆ te tcuh laˬ chi ve lehˬ, bon yehˬ chi ve teˇ maˇ k'awꞈ chehˇ laˬ e chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw leh maˇ heˆ-oˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ chi htaˇ lo chehˇ laˬ e hk'a peu-eˬ ve chaw yaˇ vaˇ yaˇ awˬ pon nawˬ kawˆ te tcuh laˬ chi yaˇ-oˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hehˉ teˇ hpaˍ na g'a chehˇ hk'aˬ hk'a shuˍ miˬguiˬ chi htaˇ lo le nawˬ ve kawˆ te tcuh yeˬ chi ve na g'a leh nawˬ ha yuˬ chi awˬ g'aˇ cawˬ leh nawˬ ha geh lo hu yeˬ leh awˬ leh hk'a gaˬ Kawˇ tiˆ tuˬ htaˇ hk'a gaˬ nawˬ a yehˬ chi nyi awˬ g'aˇ maˇ g'a nuˇ tuˬ, yaˇ nyi kawˇ tiˆ tuˬ yawˇ law chehˇ caˉ daꞈ leh, miˬguiˬ chi htaˇ lo kanˉ te chehˇ sheˍ, buˬ yehˬ teˇ hpaˍ, chaw teˇ hpaˍ, saˍ laˍ paˍ saˍ laˍ ma teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, missionary teˇ hpaˍ kanˉ te chehˇ sheˍ cawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo le nawˬ chehˇ leh, yehˬ geh g'uˇ peˬ ha shaˍ leh, nawˬ ve kawˇ tiˆ tuˬ a yeˬ chi ve hk'a leh na g'a leh, nawˬ ve kawˇ tiˆ tuˬ a chi ve yuˬ leh, awˬ leh miˇ ngaˬ heh le kawˇ tiˆ tuˬ a shaˍ g'a tuˬ htaˇ hk'a gaˬ k'ai hpehꞈ tuˬ nawˬ teˇ g'aˇ le geh chehˇ leh ga sheˍ. Mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, yaˇ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ nawˬ ve kawˇ tiˆ tuˬ a sheˍ awˬ nyi ha dawˇ nawˇ leh, nawˬ pehˬ laˬ sheˍ Hkriꞈ yaˇ chi teˇ moˍ daꞈ jaˇ sheˍ, buˬ yehˬ chi teˇ suhˍ lo la leh nawˬ a k'oˍ g'a piˇ sheˍ. Chehˇ kiˇ miˬ kiˇ awˬ hk'aw lo nawˬ ha shaˍ leh teˇ chi liꞈ awˬ bon naˍ pa taw, nawˬ ve awˬ bon pa taw ngaˬ hui yaˇ nyi g'a laˇ gaˇ sheˍ, nawˬ ve awˬ bon chiˇ mvuh sheˍ yaˇ. Hk'e maˇ hk'aˇ yaˇ nyi naˆ sheˍ g'awˇ sheˍ pa taw la maˇ gaˇ sheˍ, liˇ cawˬ naˍ, naˆ sheˍ g'awˇ sheˍ pa taw buˬ yehˬ lo keh maˇ gaˇ leh nawˬ a k'oˍ maˇ piˇ liˇ cawˬ naˍ, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˆ leh yaˇ nyi yeˬ maˇ gaˇ liˇ cawˬ naˍ, miˬ sheˍ kanˉ yaˇ pa taw yeˬ maˇ gaˇ liˇ cawˬ naˍ, awˬ g'aˇ awˬ shaˍ nuˇ jaˇ yaˇ pa taw keh maˇ gaˇ liˇ cawˬ naˍ, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ awˬ ve hk'a peu-eˬ hk'a hk'a g'a nawˬ mawˬ nawˬ shiˍ chehˇ sheˍ, nawˬ te shehˍ hpaˇ kanˉ paˍ cawˇ yaˇ pa taw, yaˇ nyi nawˬ geh lawˬ leh nawˬ geh chehˇ a sheˍ yaˇ-oˬ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˆ chehˇ yaˇ ceh awˬ ve chi teˇ hpaˍ loˍ sheˍ hkuiˉ sheˍ chaw teˇ g'aˇ leh hk'aw lo miˬ hk'a ve awˬ ve haꞈ nawˬ yuˬ hk'a ve leh, buˬ yehˬ lo keh g'a tuˬ nawˬ a k'oˍ piˇ g'a tuˬ, nawˬ kawˇ tiˆ tuˬ a yeˬ chi ve na g'a tuˬ nawˬ teˇ g'aˇ le geh chehˇ leh ga ve yoˬ. Mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, yaˇ shaw ngaˬ hui teˇ hpaˍ laˇ leh tcuhˍ chehˇ leh teˇ yanˇ htaˇ nawˬ ve kawˇ tiˆ tuˬ a dawˇ nawˇ leh ngaˬ hui le hk'oˆ kaˬ leh nawˬ chiˇ mvuh tuˬ yaˇ-oˬ. Chi pa taw yaˇ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ chehˇ sheˍ teˇ hpaˍ, kuˉ tuˬ yawˬ tuˬ teˇ hpaˍ, tawˇ hkawˇ shaˍ hkawˇ teˇ hpaˍ g'a g'aw leh awˬ g'aˇ awˬ shaˍ g'a piˇ daꞈ tuˬ teˇ hpaˍ liˇ leh g'aw taˍ lo nawˬ chehˇ leh ga sheˍ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ kuˉ chehˇ yawˬ chehˇ sheˍ teˇ hpaˍ leh leh hpaˍ dawˇ chehˇ sheˍ hk'a peu-eˬ ve nawˬ mvuhˇ naw ma lo kuˉ tcuhˍ tcuhˍ cawˬ gaˇ yeˬ cuˇ yeˬ maˍ yeˬ dawˇ hk'aˇ awˬ g'aˇ shaˍ teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ tuˬ, yaˇ nyi ngaˬ hui geh lo chehˇ leh nawˬ ga sheˍ. Leh A pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ te chehˇ sheˍ G'uiˬsha hpehꞈ yaˇ pa taw, yaˇ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ te tuˬ cawˬ leh kanˉ chi ve te maˍ biˇ maˇ lawꞈ sheˍ awˬ hk'aw lo nawˬ mawˬ ha shaˍ leh biˇ lawꞈ htaˇ hk'a gaˬ nawˬ awˬ bon kawˆ na a sheˍ. Leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ maˍ shiˍ shiˍ sheˍ bon hkawˇ a g'a na sheˍ maˇ k'oˆ, kaꞈ chehˇ sheˍ liꞈ hkawˇ chiˇ mvuh hkawˇ teˇ hpaˍ g'a na leh, nyi ma awˬ hk'aw lo geh tuˬ Hkriꞈ yaˇ nyi ma teˇ shiˍ leh hkawˇ lo naˍ hpawˇ teˇ maˇ leh leh dawˇ hk'aˇ teˇ maˇ leh hkawˇ leh nawˬ uˉ peunˍ leh ga sheˍ. Lawˬ leh chiˇ mvuh sheˍ awˬ bon hk'a peu-eˬ ngaˬ hui haꞈ jaˇ sheˍ co co taiˍ taiˍ te chehˇ sheˍ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ awˬ meh cuˇ leh mvuhˇ naw pa G'uiˬsha nawˬ geh chiˇ mvuh chiˇ a leh lawˬ hk'aw sheˍ yaˇ-oˬ. A menˬ. A meh kaꞈ miˇ le.